Musidɓe heɗitiiɓe men senngode kumpite men landi kon, si tawi woni hiron e jamma, onon fof ɓeynguureeji mon Yalla taw ɗum. On accay hakke men humpitan ko fewndi ka leydi men, ko adii kon taw e wonde e ɗee toɓɓe men mawɗe. Ko honno tuma jamaa woni ko anndata ittiri jawle ko Alpha Condé woni ko mari haa jooni? Ɗum ko lanndal mawlanal ngal ka tawata gilannde ma woni ko joƴƴintina fii ardagol leydi Lagine e ɗum woni e laamu tataɓu. Haa jooni ko ɗum woni jamaa woni ko humpitaaki en wonde e senngode kumpite men. E fayi may senngode kumpite men mi antina on wonde ma he fewndo sayɗo aray daraniiɓe wano Ousmane Gawal en, Cherif Ba en, Cellou Baldé en, e maana avocatɓe maɓɓe waɗi kadi karamboɓe kaydi e maandi ni lannditike ndu suudu ñaawirdu fii yo ɓe hetto. Kono ɗum woni ko fewndori himen aray mo. E murtaduuji no fewndi e leydi Gine e fiima ka courant wawata tabitude e nokkeeli ɗin, ɗum ñande wonoyi e de e quartierji ɗin Konaakiri hannde ko sakkiti kon ko e nokkuure Sonfoniya woni ko ɗi murtaduuji ñalli waɗugol. E toɓɓe goo kadi waaway artoyde tawta e ɗee toɓɓe ɗoo ka waaweten wontudude e senngode kumpite men wi'i ko saɗi mo. E fayi mi wi'a on ko saɗi mon ko tuuli ko accitoto sayji mon ɗin fii wondugol e amen senngode kumpite ko fewndi kon ka leydi e Lagine. Hiɗon anndi gilannde ma Alpha Condé woni ko joƴƴintina ka leydi Gine fii laamu tataɓu haray ko haanunoo kon e senngo huɗagol makko e yeeso kañum suudu ɓurndu mawnude sariyaaji leydi Gine. O waɗiino karambo e kaydi o maandini, o jonna ɗum e kañum halfinaaɓe sariyaaji mawɗi ka leydi Gine fii yo ɓe anndu embere jawle ko o jogii, e fii yo ɓe waawu anndude si tawii e nder golle makko ɗen o waaway laaɓoyde hara ko wi'etee kon affaire e murtingol jawle leydi ndin waɗaali. Si tawii non e yaaraama ka sariya, e sariya mo o jogiti on nii, wano toɓɓere nden ka 49, hino wi'unoo gilannde ma ñannde o huɗii nden, harayno ko balɗe ɗiɗi waɗaynoo, o waawa e weeɓitude ko o jogitii kon, ko wi'etee jawle e senngo kañum leydi ndin. Kono haa jooni, e kanko Alpha Condé, o waawaali humputude nduu suudu mawndu e senngo ɗii sariyaaji embere jawle ko o jogitii. O bonnii sariya ka, o bonnaali ɗum ko lanndal mawlanal ngal, ngal jamaa on woni lannditaade fewndo o saa'i ɗoo, e sabannde mahi si tawii ko ko haani kon ko balɗe ɗiɗi waawaynoo e wonude si tawii woni o weeɓita e ɗee jawle makko e senngo kañum e ɗii e nokkeeli fahima. E ka Alpha Condé himo yiɗi, ka o yiɗaa fii yo Kassory Fofana iwnu e wonugol e hooreejo e maanaa ka gouvernement makko, ɗum ko premier ministre. Ɗum kadi ko lanndal mawlanal ngal, ngal tawata jamaa on no lannditii moƴƴa kon. Ɗum woni ko fewndi e nokkuure Sékou Touréya. E tawata gilannde ma kañum Alpha Condé woni ko joƴƴintinaa ko haanunoo kon harayno o formiino e ko wi'etee kon gouvernement keso, kono haa jooni ko ɗum woni hino tonngaa e laawi ɗin. E tawgol non hari kadi ɓooyii si tawii o gouvernement makko woni e ko waɗi karambo e kaydi hewtini mo, kono taho on kañum Alpha Condé o wi'aali o jaɓii ndin kaydi, maa o jaɓaali e kañum e jonnutugol ɓee ɗoo ɗee julle e maanaa fii yo toɗɗo woɓɓe goo. E senngo non woowooji ko woni kon feƴƴude ka leydi Gine taho, hino wi'aa wonndema kañum lanɗo leydi ndin, ɗum ko Alpha Condé, o yiɗaa taho ko kañum Kassory Fofana en ko woni kon iwde ka laamu ton. Ɗum ko ko woowooji, ko wonaa ko wowleede e kaseraaji. E kono non, si a yaarii wano hiɓɓindirgo e ko fewndi ko e nokkeeli ɗin, e tonngago wano kanko lanɗo leydi ndi haa fewndo saa'i ɗoo annga ƴettugo konngol, haray ɗum no waɗiti lanndal moolanaa ngal ka jamaa on woni lannditaade. Ko honno tuma woni o gouvernement keso mo kañum Alpha Condé joƴƴinta woni e ko jooɗoytoo? Haray tippude non e ɗum ɗon, min ɓeyday waɗugol tefoore ko saa'i hombo woni ko on gouvernement haana e joƴƴineede, woni e ko joƴƴintee. Ko men heɓi mo woo, men artoya mon, men humpita on kadi kon ɗum woni ko fewndi. E fahima e senngo e ɗee kumpiite men mi anndina wonndema ko ɓee awokaaɓe darantooɓe e wano e jamaa on ka leydi e Gine e tippude non wano ɓee awokaaɓe e kañum FDG e o holli wonndema kadi ɓe waɗi e ngal ɗoo kadi karambo e kaydi ɓe maandini e ɓe hewtini fahima e ndu suudu ñaawirdu kipponoondu e ndee ñaawoore ɗoo e ñaawoore fewtunde Ousmane Gawal Diallo, Cellou Baldé, Abdoulaye Ba, Chérif Ba e sifa wano ɓen ɗon buy hino ton e Étienne Soropogui. Haray non tippude e ɗum ɗon e sengo kañum wullitande maɓɓe nde ngal ɗo kadi e wi'a wano Maître Alseyni Aissata e Diallo ko ɓe avocatɓe UFDG e sengo kañum wullitande maɓɓe nde ɓe holli e ko faale maɓɓe on taw ko yo ɓe accite haa kañum ndu suudu ñaawirdu lanna heɓilaade, sabande ma hiɓe anndi ɗum ɗo yowondiraa huunde sinaa ko wiyetee kon politik. Ko ɗum waɗi si ñande woo hiɓe adda daliluuji wi'ugol ellaaji e ko tawata kon hiɓe tonngi e fii waɗugol nde ñaawoore e sengo kañum ndi leydi ton. Haray tippude non e ɗum ɗon, mi anndina on wondema haray wano kañum Maître Alseyni Aissata Diallo ɓe holli wondema suudu ñaawirdu ndu ɓe darti e noone ɗen fof ɓe tawi ɓee ɗoo hebilaaki e fiima e waɗugol nde ñaawoore. Ko ɗum waɗi si tawi woni ɓe lannditike yo ɓee ɗoo yaltu taw ka kaso ton haa ɓe gayna hebilaade. Kono non, haray kañum suudu ñaawirdu ndun kañum ko wi'i wano suudu ñaawirdu ndu e Dixinn. Ko honɗum woni ko tonngini nde ñaawoore, wo ko tawgo wo nde wullitande e hoore ɓe ko ɓuri kon no yowondiri fayda e fayɓe. Wo jooni non kamɓe wonaa kamɓe jogitii ñaawooje fii fayɓe ɓen. Haray ko ɓe jonnitiino ɗum e kañum e suudu kippundu fii ñaawooje fayɓe ka leydi ɗoo, wo ko ɓen woni ko ɓe jonniti taw nden ñaawoore. Wo kadi non ko sariya on wi'i ɓe, si tawii woni ñaawoore no fewti fayɓe, hay si no jillondiri ko fanɗi woo, haray ko ndun suudu ɗon woni ko haanaa jonniteede nden ñaawoore, ɓe waɗa ñaawoore nden. Ko ɗum waɗi si tawii ɓe jonniti ndun suudu ɗon nden ñaawoore ɗon. Kono ndun suudu kippundu fii e kañum ñaawooje fayɓe ka leydi Gine, ɓe wowlaali taw huunde e nder nde ñaawoore. Kono non, si tawii woni ɓe wowloyii goɗɗum e nder mum, meɗen waawa artude e mon, men ɓeydita non ko honɗum woni ko fewndi e nokkeeli men ɗin. E fayma e senngo ɗe kumpite men, eɗon anndi wano e ɗe toɓɓe men mawɗe, men humpitii on wondema haray wano murtadduuji no waɗude fewndo saa'i ɗo e nokkuure Conakry e nokkeeli heewuɗi. Ɗum ko anngal tabutugol kuuranji ɗin wano ka sakkitii ɗo kadi. Haray anngal kuuran on jamaa on no e nder tikkere moolanaande. Fayda wonataa ñallal maa balɗe ɗiɗi a nanaali ka murtaddu waɗi e quartier. E bone ma Alla anngal tabutugol ɗi kuuranji e senngo e kañum e ɗi e nokkeeli. Haray non tippude e ɗum ɗon wano hannde o quartier Sonfonia, jamaa buy waawno yaltugol waɗa murtaddu mum holla weltaaki, weltanaaki ngu laamu fii makko ɗi kuuranji alaa kon tabatude e nokkeeli ɗin. Haray non hiɓe jaasini e kañum ngu laamu fota ka fewndii ɗo, e ɓe holli wondema sa ndaari wano mise e leyɗe goo, wo leyɗe ɗen hecci e kawtalje Lagine, hecci Lagine buy e ka e gollugol e si fii e yo ka kuura wawata tabatude. Wo ko kamɓe tun luttiri haa jooni ko yo jamaa maɓɓe on yaltu waɗa murtadduuji e senngo kañum nokkeeli ɗin fii no kuura waawa tabitirde e wi'a tawaaɗo goo e ɗi murtadduuji e nokkuure Sonfonia. Wo hannde non ɓe ɗuuɗaa yaltuɓe wo kono janngo wo yo ɓe waawu anndude ɓe buy e maɓɓe ɓe waawa yaltude si tawii wonii kuuranji ɗin artaali ka maɓɓe ɓeydugol hollugol mettu ɓernde ko ɓe wondi e nokkeeli ɗin. Mi anndintina on halfinaaɓe hiwgol jaman fewndo saa'i ɗo ka yaaruɗaa wo a taway e otooji maɓɓe no gaara, sabande ma ñannde wo ñannde e murtadduuji no waɗude e nokkeeli ɗin fii ko yowondiri anngal tabutugol wano kuuranji ɗin e nder leydi Lagine. E fayima e senngo e ɗe kumpite men, mi anndina on wondema fewndo saa'i ɗo yahay taw wano e nokkuure Labe, e nokkuure e Dalen, e ko ɗon woni ko goɗɗo goo woni e ko feƴƴini, tawata ɗum waɗi e sikkitande moolanaande e nder e feƴƴinande makko nden. Mamadou Saliou Diallo, o ko jeyaaɗo e nde nokkuure ka wiyetee Bambe, ɗum no jeyaa e nder Dalen, Dalen no jeyaa e nder e Labe. Aray ɓe holli wondema ko e tenen on kiikiiɗe woni ko fure makko on yi'a, on jongalleejo ɗo, e tawata haray e fure makko on ko yi'a ɗon wondema sikkitande e waɗuno. Kono woɓɓe goo wi'i wo o yanu, o yanudi e finkaari makko ndin ɓay ko waañoowo, wo hari non finkaari ndin no loowaa kure, wo ko ɗum woni ko fetti e makko, ko ɓay ka himo, tawi himo barmi ka tiinde, wo ko ɗum ɓe tanƴini woni sabu makko. Kono woɓɓe goo wi'i ɓe sikkaa ko ɗum, wo ɗum no way wa si tawi ko goɗɗo woni ko sahimbini mo. Tabande makko ka hedde ka alansara o yi'ano, Himo yaara hedde ka buruure, himo wakkii finkaari makko. Ɓay wo hari himo jillindiri jooni ngol waañugol e dogingo wano taxi moto. Jooni himo duumi fayda dogingo taxi moto on ɓuri ngol waañugol. Wo kono non ka hankin ka kiikiiɗe kan o yi'ano himo wakkii ndi finkaari makko, himo yaara ka e buruure ton. O yaali si ko telema wano ka 18 heures woni ko fure makko on yi'a himo barmi e ka tiinde. Kono non ɓe wi'i ko bee tefoore waɗee taho, ko ɗun ɗon tun waawata laɓɓinde ɗun ɗoo. E ɓe waawa anndude si tawii woni ko ngal kural finkaari makko ndi woni sabu makko, maa si tawii ko goɗɗo woni sabu makko, haray ɗun ɗon hiɓe haani waɗugol tefoore nden fewndo saa'i ɗoo. E ɗun ɗon no fewndi wano e nokkuure nden ton. Mi anndi non wondema o non himo acci sonnaajo gooto e ɓiɓɓe njowo e sengo kañum e ɗi e nokkeeli. Fayimma e nder e kañum kadi e ɗe kumpiite men. Mi anndina on wondema fewndo saa'i ɗoo, o kañum Rosie Bamba fii e surrugol mo ngol, ɗum woni e ko fewndi e nokkeeli ɗin. Haray ko e batte ɗum woni e ko UFDG waɗi karambo e kaydi humputugo jamaa on, wondema ko honno woni e ko ɗum waawata e yaarugol fii surrugol kañum Rosie Bamba, o njaatigiijo Elhadj Cellou Dalein Diallo. Rosie Bamba, hiɗon anndi o feƴƴiniino ka kaso, o sengo e kañum e joge wano ngu laamu gila ndema ñande 17 e lewru e décembre hitaande 2020. Haray non ɓe holli surrugol mo ngol ko ñande 8 lewru janvier woni e ko ɓe fuɗɗotoo fii mum. Haray ko yahango tawo ka aranun fure on ka labutaani Ignace Ding, ɗum ko si tawi 9 heures on yoni. Ɓe ƴetta ɗon fure on, ɓe seppa, ɓe ƴewra e makko haa e nokkuure Bambeto, si tawi woni 11 heures on yoni, ɓe nanga laawol ngol fii yahugol e nokkuure e Loola, ko ton woni e ko surroytee. Haray non ɗum ko e asewe on ñande 9 lewru janvier e nokkuure Loola. Haray ko si tawi woni e kañum kadi 20 heures on yoni e nokkuure fahin e Loola, ɓe waɗay e kañum kadi e naamuuji maɓɓe e nokkuure nden. Haray non, si tawi woni alati on hewti ñande 10 lewru janvier, ko nden ñande woni ko surrete, si tawi woni alansara on salminaama. Haray kañum o direction, kañum kadi parti UFDG on no ɓeydi fayin yarlingo jamaa Lagine on haa hewta ɓeynguureeji ɓe Loola, haa hewta kañum musidal ngal fow. Haray non hiɓe holli wondema hiɓe tori kala jeyaaɗo UFDG gila ndema Conakry haa kañum Rosie Bamba fure makko hewtita e nokkuure nden e ka jeyaa ɗon, yaltugol teddina fii e kañum ɗowtutugo Rosie Bamba ka suudu makko e sakkitoro. E sengo e kañum nde nokkeeli men, haray kadi kon taw mi antinay on wondema ko kippo kumpital on woni ko andini jamaa on wondema haray kala faalaaɗo feƴƴingo publicité ji mon ɗi, haray ɓe wi'a on tigi ko saɗi makko ko tooli. Si tawi non woni hiɗa humpa coggu ngu, maanaa ko honno kadi ɗum woni ko feƴƴirta, numéro téléphone maɓɓe on kaka +33 60 58 22 07. Si tawi woni hiɗon faalaa feƴƴingol e kumpite mon ɗen. E faymay sengo e kañum kadi nokkeeli men ɗi mi antinay on wondema fans club Oumou Ba, hiɓe holli wondema baafe maɓɓe ɗen hino udditana jamaa on. E kala faalaaɗo tawtude mojobere nden, haray fedde maɓɓe nden e kañum kadi no wi'i jamaa on ko saɗi maɓɓe ko tooli. E ko ɗum waɗi si ɓe holli kala faalaaɗo tawtude ɓe ton kaka 622 17 37 77. Fayma si feƴƴi ɗon, ɓe anndintini jamaa wondema hiɓe mari e feere nde ɓe jokki fewndo sayɗo ɗum ko fii uddutugol o radio mo Oumou Ba innori e nokkuure e leydi e Gine. Kala mo tawaaka ka e nder e mojobere maɓɓe hino faalaa kadi tambitaade ɓe, haray fow e mum hiɓe wi'i jamaa on ko saɗi maɓɓe sengo kañum e ɗi e nokkeeli men. Mi anndintina on wondema si tawii hiɗon faalaa heɓugol wano tummbere leydi e nokkuure Conakry, e son tintidi wano e Mody Boubacar e sengo kañum nokkeeli ɗi wano wontirɓe fewndo saa'i ɗo e nokkuure Koya, haray ɓe waaway on wallitaade e fii ma no ɗum ɗon waawa neworaade e sengo e kañum e ɗi e nokkeeli men. Haray ko ɗum waɗi si tawii numéro téléphone maɓɓe on, si tawii hiɗon faalaa humpondirde e Mody Boubacar wontirɓe e nokkuure Koya, kaka 629 24 11 81. E senngo ɗe kumpite men jokkitoɗe, men anndina on wonndema fewndo saa'i ɗo haray ko adii kon tawo wano e nokkeeli e men ɗin ko yowitii kon wano e senngo yanugol e koy e jiwoy men doola koy ñannde o, ɗum ko ko yewteten fii mum. Haray ko jiwun ko duuɓi 12 woni ko doolanoo ɓooyi jooni. Abdoulaye Cissé ko on woni ko tooñiraa fii yanugol e kun jiwun gilande ma e lewru e juillet 2016. Haray non gilande ma ɗum nde ñaawoore hino jokka e fii mum haa fewndo o saa'i ɗo. Abdoulaye Cissé noddirteeɗo Mathias, hannde kan laaɓanii mo ko honno woni ko ngurndan makko ɗan waawata jokkitoraade e senngo kañum nokkeeli ɗin. Haray ɓe holli wonndema ko honɗum woni ko feƴƴi e kañum oo ɗoo hino tooñiraa fii yanugol e kun jiwun ɗoo e fewndo e kañum kadi e 2016. Arayno Cissé o, gilande ma nde ñaawoore makko woni ko fuɗɗi waɗi hitaande himo ñaaweede. Kono o waawaali nunɗude e nder ñaawoore nden fow. Kono haray ñaawooɓe ɓe wi'i wo o hari himo woowi soodugol wano piiji fijirɗum, piiji paykoy o nelda kun jiwun. Wo ko non woni ko o jokkiri haa ñannde goo, wo o addani jiwun kun piiji fijirɗi, o ƴetti jiwun kun kadi o yaadi e makkun. Ko e nder ɗum ɗoo woni ko o yahi jiwun kun wonoy seeɗa tun arti, e neene makko yi'i e jiwun kun tawi e kañum ƴiiƴan no ila e koyɗe jiwun kun. Wo on tuma ɓe lanndi mo ko honto o wonunoo, o inni wo hari mo wondunoo e Cissé. Wo ko ɗon kisan ɓe ƴetti jiwun kun ɓe naɓi kun ka labutaani fii anndugol ko honɗum waɗi kun jiwun si tawii ɓe yi'i ɗan ƴiiƴan ɗon e makko. Wo on tuma o doftooruujo anndiraaɗo fii waɗugol nden tefoore ɗon, ɗum ko e Docteur Hassan, ɓe waawi ndaarugol, ɓe holli wonndema kun jiwun ɗoo ko hewtaa kun. Haray ko e batte ɗum woni ko suudu ñaawirdu ndun e taññiri ñaawoore nden, ɓe waɗi mo kaso ngo duuɓi 10 e wonugol kadi non hara ka nder kaso ton tigi, wonaa wi'ude ko waɗugol mo kaso, o wonta kadi e ka yaasi. Fahimma, e senngo e ɗe kumpite men, sen iwi ɗo yahen to Manjana. Manjana kañum kadi mi antina on wonndema haray ton ko leydi ndin kadi woni ko taƴi yani e woɓɓe goo ton wonuɓe e jasude e wano e kañum kadi o kaŋŋe. Haray non tippude e ɗum ɗon tawata kadi ndi leydi ɗo taƴi e yani ɗo e hoore ɓe e nde nokkuure ka wiyetee Balandugu Ba. Haray o gilande ma ɗum waɗi woni jooni balɗe nayi, kono haa jooni ɓe waawaali anndude ko homɓe wonunoo nder ton, ɓay ɓe suuɗi ɓe yahi ɗon ko nokkuure haɗaande yo yimɓe ɓen yahu jokkitoo gollugol ɗon. Sabande ma ɗon gollanooma haa ɗon jooni ɓe wi'i hannde kadi wota golle e nokkuure nden. E kono non ɓee ɗoo ko ɗon woni ko suuɗiti yahi, ɓay non leydi ndin taƴi yani e maɓɓe, ɓe gerii ɗon haa ɓe ɗaɓɓi haa fii ndaarugol si ɓe yiitay ɓe fow, kono haa jooni ɓe yiitaaka. Ɓe wuuri, ɓe maayi e gooto taw anndaa ɗum. Kono non haray ɗoo ko ɓe ɓuri e tanƴinaade wonndema ɓe wondaa e wonkii sabande ma leydi ndin yani e hoore maɓɓe waɗi balɗe nayi, haa jooni ɓe yiitaaka, wo haray ɗum ɗon ɓe waawaali taw anndude. Kadi gooto araali wi'i no hatti taw aade mum. Takko ɓe sikkitoo ɓe inna ko kaariijo wonunoo nder ton. Kono hiɓe ɓeydi jokkitaade e fii ɗaɓɓutugol ɓee ɗoo e nder e kañum e ndin e leydi. Fahimma? E senngo ɗe kumpite men mi antina on wonndema wano Kankan ɓooyi hiɓe waɗude murtaduuji e fii no ɓe heɓira wano kuuran e nokkuure e maɓɓe nden. Haray non haa jooni ko ɗum wi'etee ɓe waawaali heɓude kuuranji e ko waawata e tabutude. Wano non nde nokkuure ko wi'etee Misiran e ko jeyaa wano e nokkuure Kankan, ɓe holli kamɓe hiɓe ñaamana miliyonji 52 e fii ma yo kuuran waawu non tabutude ka maɓɓe. Kono wo ɗum ɓe heɓaali nafoore e fii ɗi miliyonji 54 ko ɓe ittunoo ɗon. Sabande ma e hooreeɓe ɓe senngo no kuuran waawa tabitirde e nokkuure Kankan, wonndema ɓe waawii ɓe janfaade. E wi'a wano Laay Kuruma jeyaaɗo e nde nokkuure ɗoo. Haray ɓe holli wo, ɓayti ɓe yahii ka EDG, ɓe wi'i hiɓe faalaa kuuran, ko ɓen woni ko adinoo wi'ude ɓe yo ɓe ɗaɓɓu e kañum aalaaji waɗirɗi kuuran ɗin. Wo ko kamɓe woni ko immii darii fii ɗum. Ka aranun ɓe heɓuno miliyon 48 e fawɗum. Wo ɓe naɓi ɗum, wo ɓe wi'i ɓe, wo ɗum yonataa, kono ɓe fuɗɗii ka aranun, ɓe golli ɗon haa on tuma wo ɓe wi'oyi ɓe, wo potowal be ko 2 750 000, maanaa miliyon 2 e kañum e ko fawi e hoore ɗon. Haray tippude non e ɗum, wo ɓe soodi e ɗen potooje, kono ɓe waɗi e fiilji go'o, wo ɓe yehi haa ɓe wi'oyi ɗin fiilji ɗon kadi wo ɗin sumi. Tawi kadi ko ɓe fuɗɗito wo ɓe ittindiri kadi gooto be 150 000, 150 000, wo ko ɗin mbuuɗi si hawtindiraama haa ko ɓe kalkili ɗon fof hawri wano 1 million 52. Wo kono hannde hannde on mo ɓe jonnunoo ɗin mbuuɗi hooreejo goo ka EDG nokkuure nden ton, ɓe yiitaali jurol makko, wonaa kuuran ɓe heɓi, wonaa mbuuɗi woni ko ɓe heɓi, hay huunde ɓe anndaa jooni ko honɗum woni ko ɓe waɗata maa ko honto woni ko ɓe waɗoyta nde wullitande maɓɓe e senngo kañum ɗi e nokkeeli men. Musidɓe heɗitiiɓe men, hannde on ko ɗo wonɗen hannude ɗe kumpite men, men arta e ɗe toɓɓe men mawɗe. En humpiti on wondema ko honno tuma woni ko jamaa waawata humpitaade embere jawle ko Alpha Condé woni ko jogitii, kanko lanɗo leydi ndin. Ko ɗum ɗon haa jooni jamaa on no jeeɓi ko honno woni e ko jawle ko o mari, o bonni sariya ka o bonnaali, haray ɗum ko lanndal moolanaangal. E fayi may senngo ɗe kumpite men ɓe daraniiɓe UFDG, senngo kañum daranagol jamaa maɓɓe nanngaaɓe ɓen. E ɗum ko awokaaɓe maɓɓe ɓe waɗi karambo e kaydi maandi ni fii lannditagol nguu laamu. Ndu suudu ñaawirdu yo waaw ɓe accitande ɓe jogaaɓe taho kon ɗo ɗum woni e ko fewndori ɗum tawaama e nder ɗe kumpite men. E fayi ñannga tabutugol ɗi kuranji nokkeeli men ɗi, e ɗum no tawa e murtaduuji ko woni waɗude e nder leydi Gine ndi. Ñande wo ñande e kartiyeeji ɗi mo kala no yaltude holla mettu ɓernde mum. Hannde Sonfonia yaltuno holli weltora e fii makko kuran alaa tabutude e nokkeeli e maɓɓe ɗi. Mi weltano on ka kippo technique, Mouctar Broual Ba, Amadou Diallo wallitike en e senngo kañum ka micro ɗo. Onon o mo julde ba wonno ko wondi, min on si mo yowo muyi, saye kadi miɗo ara e mo. Wassalam.